Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Me 2024, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foila cúrut sai aijjar Arabicon hóboror surhí ókkol. Arkanot loráir zoriya Ruáingga ókkol basi tákon muckil óiye. Decítta átiyari fatir neta ókkol loi Japan dola óiye. Ruáingga kemor faáror bútore Ruáingga fatir thíkanat karwai soillé. Boidecór hóboror surhí. Indonesiyat faní bane meçi báñgi mori giyói de manúic 50 zonor bicí óiye. Loráit morar gona 35,233 zon óiye, sehétor uzir. Hóboror húlasa. Arkanot militeri ar Mog bagir dunídayor dormiyanot mazé soledde loráir zoriya Ruáingga ókkol zane basi thiki táka muckil óiye bóli decítta ókkole hoiyé dé zana giyé. Arkanot militeri hókumote Ruáingga ókkolore nuwa militeri hísafe zoma gorí trenin di baade loráit estemal gorér. Iín baade yó Bangladecót dái fana loiyé dé militeri ókkolor bútore yó Ruáingga asé. Ar kessú din age Mog bagir hátot selendar óiye dé militeri únor bútore yó Ruáingga asé dé dehá giyé. Ar Búsidong elakar Sákaga 15 lombor tana cúk Mog bagiye kobza gorí baade Narancong, Kuñirhali, Añcong, iínor baade oinno farar úkkathar uddúa Mog bagiye dhaki miting gorí górfise ekzon ekzon manúic añárar fúañti loráir goríbolla diya foribóu bóli hoói listí goijjé dé zana giyé. Japanor boidec uziri ofisor duiyóm uzir Masahiro Kimuraye KNU-r fatir úkkatha Podu Sokwe Tuang ar KNPP-r fatir úkkatha Koure ítarallói Me mácor 14 taríkot dola óiye dé zana giyé. Japan hókumote Bormar fózatore honó kisímma hól tuwai fafán mutalleka manúic beggún loi dola óibo bóli Japanor boidec uzire ofisor duiyóm uzire hoiyé dé zana giyé. Koksbazar Ukiya Ruáingga kem loi bazéya asé dé Goin faáror bútore Ruáingga fathi uggúar thíkanat Bangladecór rebe karwai solai bicí gorí átiyar kobza gorí manúic dui zon gereftar goijjé bóli zana giyé. Me mácor 15 tarík raitta Ukiya Goin Lal faárot 15 lombor rebe karwaiyan solaiyé dé sóiyi bóli 15 lombor rebor zimmadar Karnel Sajjad Husene hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Indonesiyar Fosím Sumatarar destríkot atikká dhoóñr faní banói meçi báñgi fori 50 zonor bicí manúic mori giyói, ar 3000 zonottún aró bicí manúic zaga lari héfazot gorá giyé bóli hókumoti elanor zoriya zana giyé. Gazzar sehétor uziri ofisor torfóttu buidbare hoiyé dé, Israil ar Hamas dunídayor dormiyanot mazé soledde loráit 7 macór kessú bec thaim yiánot homot 35,233 zon Folostini cóhid óiye. Sehétor ofise aró hoiyé dé, goto 24 gónthar bútore cóhid óiye dé 30 zon únoddúa gonat mila giyé. Larái cúru óiye dé Oktobor mac 2023 cón óite aijja foijjonto report mozin kule cóhid óiye dé 35,233 zon ar gáil óiye dé 79,141 zon bóli zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon sóiya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.